We are live. Wah. Okay. Halo kamurang, selamat petang, selamat malam, salam sejahtera, salam satu Malaysia. Kalau dua Malaysia lain sudah. Itu kita mau berbincang lagi tuh kalau dua Malaysia. Kita kembali di segmen dengar cakap doktor, dan as you see di screen yang sebelah si Daryl nih, kita ada handsome nih. Wah, saya pernah nampak nih dia di mana-mana nih. Ini kita bersama dengan seorang doktor pakar yang champion, bersama dengan Dr. Ratha Krishnan. How are you, doctor? Hey, I'm fine, thank you. Wow, welcome to Kopi Kopi FM, Doctor. Wow, It's a pleasure, it's a pleasure. thank you. Well, how to say your name nih, Doctor? Doctor Ratha atau Dr. Ratha Krishnan. So people know me as Dr. Krishnan most of the time. kita panggil Dokter Krishnan lah kan? Bah, boleh betul. Oke, jadi kita mau berkenalan sama si dokter nih, dan ada satu topik yang kami mau bincang betul-betul, sebab Daryl pun tidak tahu. Saya nampak saya tajuk dia, wih, bahaya juga nih, tapi di mana pula ini? Ini ya, yang huruf dia dari K nih ya, dokter dia bilang bahkan. Jadi kamu orang stay tune, kasih share dulu sama kawan-kawan kamu orang. Kita akan live di Facebook dan juga di radio serentak sama-sama lah. Oke. Kalau ada soalan macam biasa, kita terima semua soalan-soalan di sini, sebab si dokter hari ini dia sangat free, dia bilang. Sampai jam 1 kami mau on air nih. Kami mau cerita pasal ini kami punya topik ini malam. Oke, if you ready dokter, kita pergi radio. Ya. Alright, kita juga ini kembali bersama dengan Daryl di segmen yang baru lagi. Kalau setiap hari dua, kita bukan segmen yang baru ini kan. Ini segmen yang lama sudah, tapi macam baru-baru ni ada masalah sikit, jadi kita terpaksa kasih ulang, dan kita kembali lagi di segmen dengan cakap doktor dengan seorang dokter pakar. Wah, dari jauh saya nampak dia ni. Saya tahu sudah, saya kenal Benny, saya bilang, tapi yang saya kenal orang lain. Itu actually dia punya adik. Kita bersama dengan seorang Dr. Krishnan. How are you, dokter? I'm fine, Daryl, thank you. Wow, welcome Bagus to hari ini. Hujan saja sikit di luar. Ya, hujan loh kan. Ya. Jadi kerja juga kah kalau hujan, dokter? Hujan kerja juga, Pak. ya. Kalau ada dibagi cuti oke juga. Di hospital ada atap pula kan. Aduh, dia lupa pula. Dan saya nampak di sini si dokter punya pangkat di sini kan. Pakar colorectal and bedah am. Wah, mungkin dokter boleh kasih terang sedikit apa dokter punya kerja sebagai seorang dokter ini. Bagian kami kerja ni ialah pakar bedah lah. Orang kata pakar bedah. So biasanya pakar bedah biasa ialah pakar bedah am. Diorang buat pembedahan seperti thyroid, pembedahan payudara, appendix biasa. Kadang-kadang masalah usus yang kecil. Tapi lepas buat pembedahan pakar tu, dan kita belajar lebih dalam sikit lagi. Wow. Dan subspecialize lah orang kata kepada bagian colorectal. So bila kata colorectal tu, kita fokus kepada usus. Saya especially usus, daripada usus kecil, usus besar, sampai bagian dubur, buang air besar semua sekali lah. So dari segi masalah berkenaan begitu, either boleh jadi kanser, ataupun jangkitan kuman, ataupun infection, ataupun daripada keturunan fistula, dan seterusnya lah. Anything related to that. Wow, punya panjang tuh yang saya dengar tadi, usus saja lah. Itu saja yang melekat tadi. Mungkin kita mau tahu si dokter ni orang asal dari mana ni si dokter ni? Saya memang lahir di KL, di KL. Tapi membesar daripada darjah 1 di Labuan. Oh, orang Labuan lain ni. Orang Labuan benih. Wah, sudah berapa tahun dokter menjadi seorang dokter? Ini yang saya suka tanya nih. 17 tahun sudah ni. 17 tahun lebih sudah ni. Ya. Oh no. Memang jadi dulu first dokter bertugas sebagai dokter 17 tahun yang lalu saya orang Sabah ni. Daripada mula saya kerja sampai sekarang di Sabah saja. Wow. So hanya 3 tahun tu bila saya sambung pergi belajar tu, saya di KL 2 tahun, lepas tu di luar negara 1 tahun lah. So the rest of the time was all in Sabah saja. Memang berkhidmat di Sabah lah. Thank you dokter for saving most of our life sepanjang 17 tahun ni kan. Jadi selalu ada saya suka tanya kalau seorang dokter ni kan, kenapa terfikir untuk mau jadi seorang dokter ni ya? Atau ada cita-cita lain dulu? Itulah, saya pun kadang-kadang fikir juga kenapa saya jadi begini. Tapi yalah, daripada dulu kan meminat, and masa dulu sekolah, antara beberapa cita-cita yang selalu cikgu ataupun ibu bapa akan bagi tahu, mesti jadi doktor, mesti jadi peguam, mesti betul, jadi betul. lawyer. So antara satu yang betul dia
terpesongol darah situ lah ke arah situ begitu. Wah. Ya. Jadi memang kalau kan yang saya tahu nih, kalau dokter nih kan ada banyak dia punya cabang-cabang lah kan untuk jadi pakar bedah yang ini, pakar bedah yang ini. Dan dokter memang pilih yang inilah nih, yang colorectal and Iya, general nih semua nih. mula-mula memang mau jadi pakar bedah lah. Lepas masuk pergi pakar bedah, then saya lihat di Sabah tiada pakar bedah colorectal. So I think then kebanyakan dokter yang buat tu pun bukan dokter pakar colorectal. So saya fikir okay, bagus kita masuk bidang ni, at least kita boleh bagi servis yang lebih bagus kepada pesakit-pesakit di sini lah. So that's why masuk itu colorectal begitu lepas tu. Jadi kalau di Sabah nih dokter, berapa orang saja yang pakar colorectal nih? Saya satu orang saja. Satu orang saja. Satu Wah, orang it's saja. a pleasure dokter. Dia satu orang saja yang tahu nih. Dia satu orang saya tahu nih. Oke, jadi ada banyak kami mau cerita sama si dokter. Kita punya topik ini malam adalah sejauh mana bahaya kanser kolon. Setahu kita yang kalau kita tahu yang paling common kalau kanser kita tahu breast cancer, kanser usus, tapi kita tidak tahu kanser di tempat-tempat yang lain. Macam ada minggu-minggu yang lalu kita ada cerita pasal kanser hempedu. Itu di hempedu. Tapi hari ini di kolon. Apa itu kolon? Itu kita mau tahu sama si dokter selepas ni. Kita kasih layan dorang lagu dulu dokter. Sambil dorang makan-makan biskut Mary dorang. Kembali selepas ni ke Big FM. Wah, 17 tahun dokter. Wah. Yang lama sudah tuh 17 tahun. First hospital di mana dokter? Queen juga. Di Queen juga. Wah. Sampai sekarang di Queen tidak lari dari Queen. Sudah kawin kan nih dokter? Ya kawin sudah. Berapa sudahkah cahaya mataha? Satu istri, 2 anak. Oke. Guys, si dokter ada satu istri, 2 anak ya. Bukan ada 3. Guys, welcome to the stream live. Cita-cita saya dulu mau jadi dukun. Ini lain. Hari ini kita cerita pasal kanser kolon. Kalau kamu orang mau tahu di mana itu kolon, selepas ini mau kasih tahu kamu orang, tapi saya kasih masuk dulu Nina pergi radio. Nanti selam tidak dengar orang di radio. Krishnan. Jadi dokter sama dokter Nagaraj sama-sama satu batch jadi dokter atau siapa duluan? Tidak, dia 1-2 tahun lebih muda sikit. Dokter duluan jadi dokter lah nih. Abang sulung kan. Abang sulung. Kamu tidak tahu kan? Dia abang sulung. Oke, masuk dulu di radio. Oke. Kita pergi the first lah kan? First question. Oke. Alright, kembali bersama dengan Daryl di segmen Dengar Cakap Dokter. Ini kali Daryl anak kasih kawan dengan seorang dokter yang handsome, abang sulung. Kita bersama dengan Dr. Krishnan. How are you, dokter? I'm fine, Daryl. Thank you back again. Thank you for being here, dokter. Sebab yang baru kami tahu kan, dia bukan lagi salah seorang, dia satu orang sejak pakar colorectal di Sabah ini. Wah, kalau di seluruh dunia, dokter? Wah, seluruh dunia memang ramai lah. Memang ramai lah makan. Di Semenanjung pun ramai lah juga. makan. Ramai lah betul. Betul, saya ingat 5 orang saja begitu, Pak. Oke, kita punya topik ini malam, sejauh manakah bahaya ini kanser kolon? Dan kita punya soalan pertama untuk si dokter. Apa itu kanser kolon, dokter? Okey. Bila kita kata kanser, I think semua orang tahu apa itu kanser. Tidak payahlah kita bincang pasal kanser. So kita tahu kanser itu benda yang mudarat, dia boleh merebak, dia membesar begitu. So bila kata kolon, ialah kita panggil usus. Usus. So kolon biasanya dia refer kepada usus besar kita lah. Ke usus besar. So bila kita kata kanser kolon, kadang-kadang dia bukan just kolon ataupun usus besar saja. Dia punya akan masukkan dengan colorectal sekali. Rectal maksudnya kita panggil kanser bahagian dubur. So kadang-kadang kanser bahagian usus besar dan kanser dubur dia akan bersama-sama. So ini ketumbuhan yang luar biasa berlaku dalam usus besar ataupun bahagian dubur, kita panggil kanser colorectal. Ataupun kalau usus besar saja dia kanser kolon. Yep.
Jadi kolon maksudnya usus yang semua Usus usus besar. lah, Usus besar, lah. usus besar. Yang bersambung sampai pergi bawah tu begitu. Enggak, daripada perut kita dia akan pergi usus kecil dulu. Usus kecil kita panjang tu hampir kadang-kadang 3-5 meter begitu. Panjang juga tu ah. Lepas tu baru dia akan masuk pergi usus besar. Awal bagian usus besar tu ialah bagian appendix lah tu. Lepas tu dia akan jadi usus besar, pusing begitu, dia turun bawah sampai pergi tempat kita buang air besar. Oh, okay. Kick in sudah saya punya science. Kick in sudah saya punya science. Okay. And then ini cancer kolon ni kan doktor, dia adakah dia sering berlaku? Dia kerap berlaku kah? Terutamanya di tempat kita lah di negeri Sabah ni. Kalau memang kerap berlaku, kalau kita tengok statistik negara kita Malaysia lah kan, kanser usus ataupun kanser kolorektal ni adalah kanser paling utama untuk lelaki. Untuk lelaki. Kalau kita tengok bahagian wanita pula, dia selepas kanser payudara, kanser bahagian kolorektal yang paling tertinggi. Untuk lelaki lebih kurang purata dia percentage is about roughly setiap 100 orang kita tengok lebih kurang 14 atau 15 orang ada kanser tu. So it's quite high number. Kalau female lebih kurang pukul 11 orang begitu. Tapi kalau kita tengok generally number population yang kita ada, nombor tu memang besar. So and we know it sesuatu kanser yang boleh kita rawat dari awal dan kita boleh sembuhkan dengan kalau dapat bahagian awal begitu. Wah, ini baru saya tahu di bahaya pula ni kalau begini nih kan. Selalu lelaki yang kena kan? Lelaki atau perempuan hampir sama saja. Hampir sama juga. Hampir sama. Even kalau kita tengok statistik di Sabah juga lebih kurang sama juga. Sama juga tu. Orang selalu kata kanser tu lebih kepada lepas umur 50-an begitu kadang-kadang. Tapi baru-baru ni sejak saya balik ni kami lihat lebih ramai orang muda pun kena apa ni. So sekarang nak katakan umur tua baru dapat kanser tidak sudah. So everybody kena betul-betul waspas and betul ya. Wah, jadi normally siapa yang berisiko tinggi lah yang akan dapat ini kanser kolon? Okay, I mean age wise lah. Okay, bila kita kata risiko tinggi, risk factor lah kan, risk factor. Saya selalu pecahkan pada dua bahagian lah. Satu risk factor yang kita boleh ubah. Kita panggil modifiable risk factor lah. Satu lagi adalah risk factor non-modifiable risk factor. Macam kita tak boleh buat apa-apa pun, tak boleh buat apa-apa lah. So bila kita kata non-modifiable atau sesuatu yang kita tak boleh ubah ialah macam umur lah. Semakin umur meningkat, risiko untuk mendapat kanser pun semakin tinggi. Satu lagi ialah kalau ada keluarga, siapa-siapa mempunyai isteri atau kanser usus. So seseorang itu pun, ahli keluarga lain pun ada risiko dia lebih tinggi sikit. Betul. Ataupun personal history, seseorang itu pun pernah ada kanser lain, pernah kanser dapat usus sebelum ni, tidak semestinya dia tidak akan dapat kanser bahagian lain. Ataupun seseorang tu ada kanser bahagian polip atau dalam usus, mereka pun ada risiko tinggi. Itu ialah non-modified, memang kita tak dapat tukar apa-apa. Tapi yang risiko yang kita dapat tukar ialah risk factor ialah dari segi makanan. Dari seseorang yang menyebabkan makanan yang fast food terlampau banyak, processed food terlampau banyak. So these are all risk factor yang kurang makan fiber. Lepas tu obesity. Obesity is also known to be a risiko tinggi juga mendapatkan kanser bahagian usus. Sedentary lifestyle, maksudnya langsung tak buat exercise lah, tidur di rumah, bangun tidur, makan, main game, tidur. So these are all also mempunyai risiko yang lebih tinggi. Dan satunya ialah merokok. It's also been associated with mempunyai risiko yang lebih tinggi untuk mendapat kanser usus begini juga. Wah, jadi guys, kamu dengar sudah kan? Macam yang si dokter sebut tadi, macam ada kena macam kamu orang kan? Sebab Daryl pun ada kena 3 tadi toh. Macam 3 sih ada sebut toh kan. Oke, kita akan bersama dengan si dokter selepas ni dan kita mau tanya si dokter apa dia punya gejala-gejala dan tanda-tanda kanser kolon. Itu selepas ni. Kita kembali dulu bersama dengan Kubik FM. Kita juga ini. Wah. Saya takut sudah nih. Hi guys, kamu orang semua, thank you for still being with us. Kasih share lagi sama kawan-kawan kamu orang. Kita cerita pasal kanser kolon. Saya tahu banyak sudah kamu orang terfikir sudah soalan-soalan kamu orang. Wih, banyak sudah peminat nih dokter. Hai Dokter Krishnan, ada emoji lagi. Ada gini-gini dokter.
kalau every day lah kan, dalam satu minggu lah, ada berapa pesakit yang datang pergi hospital untuk minta cek yang begini ya dokter? Okay, so bagian kami hospital, kita bagian referral center. So bila referral center, bila kes tu akan datang lepas kena diagnose kadang-kadang. Nah, so tapi generally kalau saya tengok bagian pembedahan saya lah kan, pesakit yang saya buat pembedahan kanser kolorektal ni seminggu boleh sampai 5-6 pesakit satu minggu. And list pembedahan kadang-kadang boleh sampai penuh sampai 2 bulan begitu. Wah. So it's sesuatu yang saya katakan memang kerap lah. Memang selalu lah. Memang so it's quite common especially. Okay guys, quite common guys. Kesedia-sedia soalan kamu orang. Kita baru saja start engine nih. Okay, kita pergi the next question lah kan, dokter. Alright, we are back ke BKP FM 96.3 FM. Kita di segmen Dengar Cakap Dokter, dan ini hari kita bersama dengan seorang dokter pakar kolorektal. Nah, macam makanan sudah saya cakap tadi. Pakar kolorektal dan juga bedah. Kita bersama dengan Dr. Krishnan. How are you, dokter? Fine again, Darul. Thank you. Kita story pasal ini sejauh mana betul ini bahaya kanser kolon, dan kita sudah tahu ini kolon adalah usus yang besar yang kasih sambung ini kita punya usus sampai tempat kita pergi buang air yang besar itu kan. Begitu. Dan wah, kita mau tanya tuh si dokter nih kan, ini kanser kolon nih dia memang dia akan menjejaskan usus yang besar bahkan dokter. Usus besar. Usus yang besar nih. Dan kebiasaannya ada gejala yang awal kah dokter? Okey. Itu yang masalah dengan kanser kolorektal ni. Kebanyakan masa kanser kolorektal ni pada tanda awal tidak ada gejala. Jarang akan ada gejala. Okey, kebanyakan pesakit akan dapat simptom ataupun sign begitu, tanda-tanda kadang-kadang bila kanser tu sudah lebih mudarat sikit. Okey. So antara kadang-kadang pesakit akan mungkin mendapat tanda-tanda awal sikit, dan kebanyakan orang akan rasa ni sakit perut biasa, sakit biasa. So dia orang akan menghindarkan tanda-tanda ni, dan bila betul-betul dia sudah mudarat baru dapat sign simptom yang lebih teruk sikit. So antara tanda-tanda awal yang saya rasakan yang sesuatu perlu mengambil berat ataupun perlu cek ialah bila seseorang itu mendapat pendarahan usus. Ada pendarahan usus tu cek doktor terus. Kebanyakan kemungkinan besar buasir. Okey, tapi yang kita kena pastikan dia bukan ada masalah lebih atas dari situ. Bila kadang-kadang pergi jumpa doktor di luar, kemungkinan besar doktor akan cakap nampak buasir. Bila kekerapan untuk jumpa doktor masalah yang sama, maksudnya kita kena fikir adakah sesuatu benda lain juga. Kadang-kadang kita akan also rasa macam bowel habit kita ni, cara buang air besar ni berlainan sudah. Betul. Macam katakan dulu kita hari-hari pagi tu memang on time lah kan. Betul. Dan tiba-tiba rasa macam satu bulan ni saya buang air besar ni macam 2 kali satu hari atau 2 hari sekali baru saya pergi. Ataupun kalau dulu betul okey, sekarang tiba-tiba kadang-kadang pandai cerit-berit begitu, sembelit. Ini pun kita kena fikir sudah risau. Ataupun bila kadang-kadang kita rasa masa kita buang air besar tu macam ada lendir ke, hingus keluar. Itu sudah kena tahu satu memang perlu kena pergi cek. Ataupun lepas buang air besar rasa macam macam tidak puas saja ni, macam ada benda lagi dalam lagi. Tapi tidak juga benda di situ. Itu pun kita kena berfikir juga. So nak katakan tanda-tanda awal ni macam sakit perut biasa pun antara tanda-tanda macam awal. Pakai pulas-pulas begitu, macam sembelit, gastrik. macam gastrik. Bukan gastrik tu bahagian perut kan. Rasa macam perut tu pulas-pulas begitu, macam mau cirit-birit, sembelit. Sembelit. Ini semua pun antara tanda-tandanya awal. Walau biasanya kalau kita cek cakap tidak apa-apa, dah okeylah sembelit biasa. Tapi selagi kita tidak cek, kita tidak tahu ini sembelit biasakah ataupun sesuatu benda di situ. Tapi antara banyak-banyak tanda-tanda ni memang very vague lah, macam saya katakan, dia tak spesifik. Dia macam cerit-berit biasa kena racun makan, sama juga tanda dia tu. So bila benda ni berterusan dan sesuatu yang kita kena fikir juga. Tapi ada 5 benda yang kalau doktor rasa kalau kamu ada benda ni perlu jumpa doktor buat rawatan awal.
Antaranya ialah pendarahan khusus macam saya katakan tadi. Pendarahan masa buang air besar tu nampak ada darah, bagus pergi check awal. Okey. Satu lagi ialah macam saya katakan altered bowel habit lah, macam kekerapan ataupun jenis najis kita berubah. Itu memang perlu rawatan secepat mungkin. Satu lagi ialah berat badan menurun. Kalau kamu rasa tiba-tiba macam body weight tu, kenapa saya makin kurus begini? Saya makan okey saja, ataupun selera makan kurang ke, kena pergi check. Satu lagi ialah kekurangan darah. Macam kita orang kurang darah kan, kita cakap hemoglobin rendah, kurang darah. So bila kita sudah check semua tu, tak tahu punca dari mana darah tu hilang. Tapi selalu darah tu rendah saja. Antara satu yang kita kena fikir ialah adakah darah ni dia kurang sebab ada kanser dalam usus. Mungkin darah tu tidak pendarahan yang banyak, tapi darah sikit setiap hari tu mata tak nampak. So antara puncanya. Yang last ialah bila rasa perut tu macam ada ketulan begitu. Itu memang kena pergi jumpa doktor sudah. Itu biasanya bila ada ketulan tu, itu sudah tanda quite late sudah tu. Itu bukan ketulan yang boleh kasih keluar betul kan? Itu bukan, itu lain. So antara tanda-tanda memang kena lebih pastikan dan was-was sikit lah. Jadi maksud dia kalau ada berak darah di belakang tu, itu pendarahan usus tu begitu. Bukan kau makan mie goreng yang terlebih color tu, bukan ada pewarna dia terlebih. Bukan itu, bukan chicken wing terlebih pewarna, itu lain. Make the extra spicy. Ya begitu. Dan kita mau tanya si dokter selepas ni tahap-tahap kanser kolon itu selepas ni, sebab kita mau tahu juga adakah satu saja tahap dia ataupun ada banyak lagi kah macam mana. Itu selepas ni kita kembali selepas ni Kubik FM. Pula tanda-tanda dia tu. Normally selalu kalau orang yang sakit gastrik, actually bukan juga gastrik batu kan? Yeah, I mean gastrik ni ialah orang kata macam sign, everybody cakap sakit perut, sakit gastrik, sakit gastrik. So it's everybody fikir tu gastrik, tapi betul-betul ke gastrik ke? So, kita pun tidak tahu. Kita tidak tahu. And semua orang cara sakit dia tu lain, and it's difficult untuk kita experience juga tu. Hai kamera. Wah, ada soalan. Sekejap Syok, ada soalan. Okay, doktor, this is from Erickson. Dia bilang, good evening DJ and doktor, bolehkah pengambilan alkohol yang berlebihan menjadi salah satu punca kanser kolon? Okay, it was not directly antara punca dia, tapi of course it is also a risk factor. It's also a risk factor, but pengambilan dengan moderate, it's always normal. I mean, it's not a risk factor, but everything that you take over what is advised limit, memang tidak bagus juga kan. So it's indirectly, walaupun dia tidak bahayakan kanser usus, ada masalah lain itu akan timbul juga tu. Betul. So everything in moderation is something that kita kena practice jugalah. Ya, kalau kau ambil lebih alkohol, it's mean banyak penyakit yang akan datang juga lah kan. Hati. Belum sampai kanser tu kalau datang, hati akan rosak dulu tu. Kayak betul badan ni, terlalu banyak betul alkohol. Bawa-bawa apa, Erickson? Bawa-bawa apa? Kalau terlalu banyak berlebihan alkohol. Okay, kita pergi tahap-tahap kanser kolon. Wah, syok ni. Okay, doktor? Ya. Alright, kita juga ini kembali bersama dengan Daryl dan juga Dr. Krishnan di segmen Dengar Cakap Doktor. Sejauh mana bahaya kanser kolon? Sejauh yang saya tahu punya jauh sudah bahaya dia ni, betul-betul bikin bahaya ni. Dan kita mau tanya si doktor, welcome back doktor. Tahap-tahap kanser kolon doktor. Okay, bila kita katakan kanser, generally memang semua kanser pun dia ada tahap. Kanser kolon pun begitu juga, colorectal ni ada tahap. Kita panggil tahap 1, tahap 2, tahap 3, tahap 4. Kita panggil stage 1, stage 2, stage 3 and stage 4 lah. Okay, so tahap ni penting untuk also kita untuk decide apa rawatan kita nak bagi seorang pesakit. Tahap 1 adalah antara tahap yang kita panggil awal lah. Bila tahap kanser tu masih sikit aja keluar daripada usus tu, tapi kita ambil memang confirm dia di kanser di tahap awal.
So keputusan untuk tahap awal memang bagus. Memang bagus. So tapi masalahnya macam saya katakan kanser usus ni jarang ada tanda-tanda awal. So kita pun jarang tengok kanser tahap 1 unless daripada saringan kita buat kita tangkap. So biasanya kita dapat kanser, kita tengok ialah kanser seterusnya. Okey. Bila kanser kedua, stage 2, stage 3 dan stage 4 lah. Okey, stage 2 kanser dia ialah kanser memang besar. Okey. Tapi kanser tu tidak masuk pergi limpa. Kita panggil lymph node lah. Dia masih dalam usus je tu. Dia tidak keluar daripada usus pergi dekat salur limpa ke tidak. Tu tahap 2, stage 2. Bila kanser tu daripada usus dia keluar sudah masuk pergi limpa ataupun lymph node yang berdekatan dengan usus sana tu, itu consider tahap stage 3. Stage 3. Then kalau kanser tu daripada usus dia keluar limpa, dia sudah pergi tempat lain macam pergi paru-paru ke, pergi hati, pergi limpa yang jauh daripada kawasan kolon usus tu, itu consider tahap 4 sudah tu. And rawatan kita pun berbeza bergantung kepada stage juga tu. Begitu. Actually, how big it is the cancer di kolon ni, doktor? Okay, how big is not a problem. Because itu bukan apa yang kita risau ialah bila kanser usus ni kalau kita detect lambat, dia akan membesar, dia akan sumbat salur usus. Dia pandai membesar. Dia membesar. Kadang-kadang dia akan membesar di luar, dia akan membesar dalam usus juga. Bila membesar dalam usus, lama-lama dia akan dia block tu usus. Bila dia block tu usus, najis tidak boleh keluar. Dan maksudnya perut tu kembung, orang tidak dapat berak, muntah, seterusnya begitu. Kadang-kadang ni pesakit perlukan rawatan kecemasan lah biasanya. Speaking of rawatan, selepas ni si doktor mau kasih kongsi kita jenis-jenis rawatan untuk setiap tahap ini kanser kolon lah kan. Dan kamu orang boleh ikuti kami juga di Facebook Live sekarang ini. Kalau kamu orang mau tengok muka si doktor, handsome, very nice dan bagus, banyak kita boleh tahu dari si doktor ni. Kembali selepas ni ku PFM. Wah, 4 jenis. Wah. Tapi normally pernah kamu detect juga stage 1? Pernah juga kami detect stage 1. This is yang orang yang memang jaga kesehatan punya lah kan. Dia rasa sakit sikit terus pergi cek begitu. That's why I think saya akan cakap juga nanti pasal saringan untuk kanser. So macam mana kita mau detect kanser tahap 1, macam mana kita perlu cek. Itu yang penting juga. Tapi antara sesuatu yang kita akan bincangkan juga nanti. Siap nih. Masuk dulu di radio. Excuse me. Ada lagi soalan sini dokter di Facebook. It's from Arif Fitri. Dia bilang kanser kolon ini penyakit keturunan ke juga dokter? Dia bilang. Iya, memang antara macam saya katakan boleh jadi penyakit keturunan juga. Tapi di Malaysia ataupun sini kita jarang buat genetic testing sebab genetic testing ini pun mahal. Mahal. End of the day rawatan itu hampir tidak beza juga. And ramai juga kita kadang-kadang kita tidak buat genetic testing because it's also kadang-kadang affect untuk seseorang itu atau anak-anak dorang seterusnya beli insurans ke apa, itu it's all affect. So jarang kita buat genetic testing, but of course kalau kita tahu keluarga tu ada history dan anak-anak dia kena lebih berwaspada juga tu. Okay. Thank you Arif for the question. Saya pun perlu tahu juga tuh kan. Nanti orang dapat dari saya. Takutlah juga begitu. Oke dokter, kita ke next. Wah, sini sudah kita. Alright, kita juga kembali bersama dengan Daryl dan juga Dr. Krishnan. How are you dokter? Thank you for being with us di Gubik FM. Wah, si dokter semangat hari ini. Oke dokter, actually dokter kerja kan nih tadi? Ya, baru habis nih kerja pembedahan tadi. Betul Pak? Wah, saya kacau kan nih. Wah. Tidak oke Pak, lepas habis bersepisi. Habis membedah tadi, betul-betul yang betul-betul lah, potong-potong pembedahan. Iya, itulah saya akan bincang juga cara pembedahan dia semangat pas ini. Wah, oke. Kita punya topik ini malam, sejauh mana bahaya kanser kolon. Dan sudah banyak kita punya soalan sama si dokter. Dan sekarang mau tanya dokter, mungkin dokter boleh kasih kongsi jenis-jenis rawatan untuk setiap tahap kanser kolon. Oke.
sebelum kita tengok kanser macam kita katakan bergantung dua benda pada kita decide apa rawatan yang penting. Okey, satu tahap kanser, satu ialah how emergency cancer tu presentation. Okey, macam saya katakan tahap 1, 2, 3, 4. Is also bergantung juga adakah pesakit tu datang dengan kecemasan. Maksudnya daripada usus sumbat ke, pendarahan yang berlebihan ke, ataupun kebocoran usus sebabkan kanser ke. So rawatan ni ialah berkecemasan. So bila kita katakan rawatan kecemasan, kemungkinan besar is either perlukan pembedahan serta-merta lah. Bila kita akan buat kecemasan serta-merta, pembedahannya biasanya terpaksa buat potong besar perut tu, dan bergantung pada tu perlu keluarkan usus pakai stoma ke tidak ke, bergantung. So mungkin saya tidak akan sentuh sangat pasal kecemasan. Tapi kalau kita tengok bahagian kes yang kita detect stage 1, 2, 3, 4, kalau kanser bahagian stage 1, kadang-kadang daripada kita buat teropong usus, kadang-kadang kita panggil kolonoskopi, buang kanser dari situ pun kadang-kadang sudah cukup sudah untuk rawat kanser stage 1 per se. Tapi kalau stage 2 dan seterusnya, memang perlukan pembedahan untuk seterusnya lah. Stage 2 atau stage 3, kita susah mau katakan di stage 1 atau stage selagi kita tidak masuk pembedahan dan buang ketumbuhan tu antar pergi makmal. Sebab kita kena tengok kanser tu ada masuk limpa ke tidak. So pembedahan untuk stage 2 ataupun stage 3 memang kita kena masuk, lepas tu buang bahagian usus tu dengan cukup kawasan yang normal usus, dengan limpa-limpa sekali, dengan sampai pergi salur darah utama dia lah. So daripada situ baru kita akan hantar pergi makmal, tengok okey, ini tahap berapa kanser dia, 2 sajakah ataupun ada masuk pergi 3 ke tidak. Cara pembedahan tu, kalau dulu orang selalu buat pembedahan secara potong besar lah, macam kita tengok macam kena buat dari atas sampai bawah Tapi sekarang kita jarang sudah buat pembedahan begitu. So sekarang pembedahan kita panggil laparoskopik, atau orang panggil keyhole punya surgery lah. Macam orang buat appendix pakai tebuk-tebuk begitu saja. So sekarang kebanyakan pembedahan kita buat sekarang pakai tebuk saja. So luka dia pun kecil, tidak ketara lah. Kita ketara sangat, patient pun balik pun cepat juga begitu. So lepas tu kalau perlukan rawatan seterusnya, patient pun, pesakit pun boleh cepat pergi rawatan seterusnya semua begitu. Tapi nak katakan nak buat pembedahan buka ke laparoskopik ke, resultnya keputusan dia sama saja. Tapi sama juga. Tapi yang pentingnya dari segi keselesaan pesakit, kecepatan dia sembuh, dan kecepatan dia teruskan rawatan seterusnya lepas itu. Yang masalahnya dengan ialah tahap 4. Bila kita katakan kanser tahap 4, kebanyakan biasanya kami tidak akan membuat pembedahan. Hanya buat pembedahan bila kanser tu dia ada bagi problem. Maksudnya katakan dia sumbat ke, dia berdarahan, dan kadang-kadang kami akan consider is either perlu buang tu kanser ke, ataupun ada juga kadang-kadang kalau dia sumbat, kami akan masukkan sejenis jaring dalam, kasih buka tu usus tu supaya dia boleh buang air besar macam biasa. Atau setengah kadang-kadang kami tidak akan buang tu kanser, kami tidak akan just keluarkan usus pergi dekat perut sana, kita panggil stoma lah. So bila stage 4 ni, rawatan yang paling penting untuk diorang ialah kemoterapi. Kemoterapi. So kemoterapi yang paling penting. Lepas kita bagi kemoterapi, baru kita akan tengok kanser ni yang bahagian hati, kanser masuk pergi hati tu sudah kecil sudah. Baru kita fikir bolehkah kita buang kanser di bawah tu terus, yang penting dia. So kanser bahagian stage 2 dan stage 3 pun begitu juga tu. Kalau kanser stage 2, lepas yang penting pembedahan. So lepas pembedahan tu kita akan tengok tu keputusan dia. Kalau stage 2, kita tengok dia risiko tinggi kanser ke kanser risiko rendah. Kalau risiko kanser tinggi, dan kami akan syorkan bagus pergi buat kemoterapi. Tapi kalau stage 3 tu tiada soalan lah, memang perlu kemo. Memang perlu kemo lepas pembedahan. Itu untuk kanser bahagian kolon. Tapi kalau kanser bahagian rektum, biasanya jarang kita dapat kanser awal. So kebanyakan kita dapat kanser tu biasanya sebelum kita buat pembedahan, kita akan hantar pesakit tu pergi radioterapi dulu. Kasih pergi radioterapi supaya satu, dia akan kecurkan tu kanser,
menyebabkan kita boleh sambung usus di bawah balik. Atau satu lagi ialah kurangkan risiko kanser tu datang balik lepas pembedahan. Datang balik lah. So radioterapi itu penting. So baru kita akan masuk pembedahan, buang tu usus, sambung balik, dan bergantung pada keputusan tu decide mau pergi kemo ke tidak juga. Boleh sambung balik pula. Memang kebanyakan pembedahan bila kita buat potong usus ni kami akan sambung balik tu usus. Sambung balik lah. Mau buang yang tidak perlu baru sambung balik. Misalnya kami akan guna jahit ataupun kami ada stapler khas lah, bukan stapler kertas begitu. Okay. Ada stapler khas untuk sambungkan balik. Selain unless kalau kanser tu terlampau di bawah dekat ngam-ngam tempat buang air dubur tu terlampau bawah, kadang-kadang terpaksa kami tutup tempat dubur tu dan keluarkan beg selama seumur hidup. Tapi biasanya kalau doktor ke bahagian saya, kami akan cuba sedaya upaya kalau boleh kita sambungkan usus. So patient boleh buang yang besar macam biasa seperti so lokal. Wah. Ya, so itu yang penting. Itu yang penting lah kan. Wah. Saya terus takut sudah nih. Baru stage 1 pun bikin takut sudah. Dan wah, ada banyak lagi soalan kita mau tanya si dokter nih, dan itu wah guys, saya mau tanya satu kali lagi lah. Habis saya selalu terfikir nih yang kalau kita buat pembedahan yang buka macam yang di TV, di movie kita nampak buka besar-besar begitu. Dan satu yang jenis yang satu yang holes ya tuh, keyhole kah kenapa? Keyhole ya, keyhole tu laparoskopik betul. Itu sakit dia sama kah yang kena buka besar-besar? Tidak, memang sakit dia kurang. Kalau yang pakai yang tembus tu memang sakit dia sangat kurang. 1 jam begitu lepas siap boleh. Ya, kalau tidak juga kalau macam bersakit bisa hari ini saya buat pembedahan. Besok pagi atau lepas 6 jam boleh sudah saya kasih patient tu turun duduk dari kursi sudah. Oh, boleh berjalan sudah lah. Berjalan pelan-pelan boleh sudah pergi tandas. Kalau hari ini saya buat pembedahan, besok boleh sudah pergi tandas, pergi kencing semua tu. Kalau macam kita buat pembedahan besar tu 2-3 hari tu dia di katil saja sudah tu. Ya, betul. So memang efek result dia kentara tu. Result dia sama juga lah kan? Daripada onkologi bagian kesan kanser tu sama saja. Sama saja. Tapi kadang-kadang cara pesakit itu sembuh daripada macam kita buat pembedahan ni stres ni. Kan stres untuk pesakit juga kan. So berapa cepat dia orang keluar daripada stres, especially kalau umur tu meningkat dan seterusnya. Kita mau kurangkan stres, antara satunya ialah pembedahan laparoskopik. Sebab itu laju dan laju juga kan? Pembedahan tu mungkin akan ambil lebih masa sikit daripada pembedahan buka. Sebab dia perlu kita tidak nampak, tangan tidak rasa, semua pun pakai alat kan. So memang akan ambil masa lama sikit, tapi recovery dia lebih cepat. Recovery dia lebih cepat. Itu lagi bagus mau bikin dokter syorkan itu pembedahan yang itu lagi bagus ataupun yang mau buka habis? Kalau saya semua pun laparoskopik saja. Jarang saya buat pembedahan buka sekarang. Wah, jarang nampak darah sudahlah. Oke, jarang nampak darah. Oke, ada soalan lagi bersama dengan si dokter. Selepas ini kita punya topik ialah sejauh mana bahaya kanser kolon. Kita kembali selepas ini Kubik FM, kita juga baik nih. Wah, syok tadi tuh. Oh, hai guys. Wah, siap kami bercerita sama si dokter sini. Wah, ada soalan dokter. Aslina Tio nama dia dokter. Pernah saya dengar orang cakap kalau makan banyak makanan jeruk, risiko dapat kanser usus sangat tinggi. Betul kayak itu? Okey, jeruk ni dia lebih kepada kanser bahagian bukan bahagian usus. Dia lebih kepada kanser bahagian perut dan salur makan, esophagus lah kita panggil. Okey. So untuk katakan untuk kanser usus besar ataupun rektum tidak begitu documented sangat. So dia lebih pada bahagian perut dan esophagus memang is been proven and documented lebih ada risiko dia bahagian. Jadi kasih kurang makan jeruk lah kan? Kita tahu kalau bukan kena usus besar, tempat lain akan kena juga kan. So tanya juga deh, jeruk apa yang kau maksud nih? Kalau jeruk mambangan, wih, itu macam sedap itu. Tuhau kah? Jeruk tuhau kah kau cakap nih? Asam yang asam betul kan dokter? Ya, jeruk maksudnya adalah makanan yang diawetkan lah. Ya, diawetkan yang simpan garam ke begitu, yang kasih awet lama begitu mah. Wah. Oke, soalan dia. Bagus. Ya, pindah dulu nih. Oh, dia di mana sudah nih? Oke.
Siapa ni? Oh, antara punca-puncanya. Wah, salah sudah kita. Okey, kan? Okey, masih lagi ada kawan-kawan kita. Alright, terima kasih karena terus setia bersama dengan kami di Kubik FM 96.3 FM. Daryl bersama dengan Dr. Krishnan, seorang doktor kolorektal dan juga bedah am yang sudah bertugas selama 17 tahun tu kan doktor. Wah, lama sudah si doktor jadi doktor ni. Dan dia, yang saya tahu ni kan, dia satu orang saja di Sabah ini yang seorang pakar kolorektal. Orang lain tidak tahu, dia satu orang saja tahu ni. Jadi ngam betul kita sama-sama si doktor ini malam. Sebab topik kita ni malam, bahayanya kanser kolon. Sejauh mana bahaya kanser kolon. Dan wah, banyak sudah si doktor kasih kongsi sama kita, dia punya tahap-tahap semua. Dan doktor lah kan, ini kanser kolon ni kan, kalau dia punya mungkin sebab terjadinya ini kanser kolon yang tepat, susah untuk karena tahu ni apa antara dia punya punca-punca terjadinya ni kanser kolon ni. Okey, terjadinya kanser kolon macam saya katakan susah, is very difficult lah katakan ini ngam-ngam macam makan ni kena kanser tu memang susah mau kata jugalah. Tapi macam saya katakan, kita bincangkan tadi pakai risiko risk factor. So antara risk factor tu boleh jadi antara sebab punca seorang dapat kanser. Tapi bila kita tengok balik masa kita teropong kenapa kanser tu datang daripada awal, dia jadi kanser begitu besar. Ini semua bermula biasanya daripada apa yang kita panggil polip. Dalam usus kita tu ada kadang-kadang ada ketumbuhan kecil akan tumbuh dalam usus kita. So kita panggil ni polip. Polip ni lama-lama dia akan biasanya kalau keluar tu dia tidak bahaya juga tu. Dia tidak bahaya, bukan kanser, tidak apa-apa juga. Tapi lama-lama kanser ni dia pandai membesar sikit. Lepas tu dia bukan tukar dia punya karakter dia sikit. Wow. Daripada yang biasa dia akan jadi macam kita panggil ada displasia sudah. Macam sel-sel dia tukar sudah. Tukar sikit. So biarkan lama-lama dia akan jadi tukar lebih banyak sikit. So kita panggil high grade dysplasia begitu. So lepas tu the next stage dia jadi kanser sudah. So dia akan jadi kanser. So kita tahu dia akan biasanya mula daripada polip, dia akan lama-lama tukar. So berapa cepat dia tukar daripada polip ini pergi sini susah mau kata. Boleh jadi 2 tahun, 5 tahun, 10 tahun. So it's all bergantung kepada individu. So antara satunya kita akan bincangkan pada saringan yang saya akan cakap untuk kolorektal ni ialah target dia kita tangkap masa dia polip masih kecil biasa begini. Jangan biarkan dia jadi kanser dulu baru kita mau buat sesuatu. So kita tangkap polip ni, kasih settle dia dari awal, kasih jangan kau jadi kanser begitu. So yang dari overtime ini dia akan, so sampai kita tahu sampai dia jadi high grade dysplasia, kanser dia belum kanser lagi tu. Kalau kita buang benda tu cukup, tidak payah rawatan seterusnya, tidak payah pembedahan seterusnya, semua sudah. Tapi bila dia sudah jadi yang ujung tu, then kita kena fikir pembedahan ikut tahap kanser sudah seterusnya begitu. Jadi dia start dari kecil lah betul-betul tu kan. Dia memang macam jerawat lah begitu. Dalam consider macam jerawat dalam usus lah begitu. Begitu saja lah. Kita panggil adenoma. Adenoma. So dia akan lama-lama dia akan tukar dia punya sel dia. Cara ini dia akan membesar begitu. Wah, nah guys, ada jerawat di usus itu bikin takut. Wah. Dan dokter, saya nampak ada soalan di sini kan. Adakah gaya hidup sehat yang tidak aktif nih ataupun obesity berkemungkinan menjadi salah satu faktor risiko kanser kolon? Ya, memang it's been proven. Memang kita tengok antara risiko mendapatkan obesity, sedentary lifestyle yang makan tidur, tiada exercise, pemakanan. So cara pemakanan, pengambilan fiber dan seterusnya sangat penting untuk mengurangkan risiko-risiko. So tidak semestinya seorang itu yang makan tu akan dapat kanser, tidaklah. Tapi dia kalau consider daripada yang buat exercise dengan dia tu, dia lebih tinggi sikit untuk mendapat daripada yang healthy lifestyle begitu. Tapi yang healthy lifestyle pun
Kadang-kadang Kena itulah so at the end of the day sometimes pesakit akan tanya juga tu, doktor saya tidak minum, saya makan ngam, saya buat begini tapi saya kena juga macam mana. So this is something that kita is out of the control kadang-kadang. So there's a lot of factors. It's just not about makanan, cara hidup kita begitu. It is also environment that we are living in juga. In terms of pollution, the environment, all this plays a minor role. Tapi nak katakan exactly daripada pasal tu it's something that nobody can actually pinpoint yang kata begitu. Betul. Wah, jadi yang paling penting kita mesti ada satu key point dia di sana tuh. Keep on exercise dia bilang. Tidur makan. Kena kasih masuk dalam list. Kita kembali selepas nih ke BFM kita juga ini. Wah. Hey guys, kamu orang thank you for masih lagi staying be with us. Wah, thank you dokter, dia bilang si Aslina. Wah, betul. Oh, ada lagi. Ada soalan lagi dokter. Soalan daripada si Sitim. Dokter, kalau sakit perut dan muntah-muntah yang kerap itu ada kaitan dengan kanser kolon. Wow. Okey, kalau sakit muntah-muntah nak katakan pasal kolon susah mau katakan. Tapi yang saya tahu memang perlu dicek. Ya, memang perlu bila benda tu berkerapan berlangsung kita kena tahu punca dia tu. So memang tidak orang akan berani kata memang 100% ini pasal kanser, tidak juga. Mungkin kemungkinan besar ataupun most of the time is something yang benign ataupun maksud saya bukan yang kanser. Walaupun dia bukan kanser, saya rasa sesuatu yang begini akan menjejaskan kualiti hidup dan sesuatu memang perlukan rawatan. So it's good to get checked, buat rawat the test anything like that, dan pastikan okay ni memang sudah tahu ni bukan jenis yang bahaya, then we can act on it subsequently lepas tu juga. Guys, sakit perut bukan jangan terus cakap usus, okay? Untuk belum pergi tandas 3 hari sudah. Oh, itu pasal usus lah juga. Kalau 3 hari dia pergi tandas kan. Oh, gitu. Oke. Wah, di ujung sudah kita pula kan. Alright, kita juga ini kembali bersama dengan Daryl dan juga Dr. Krishnan di segmen Dengar Cakap Doktor. Sejauh manakah bahaya kanser kolon. Dan si Dr. Krishnan dia memang champion ini. 17 tahun sudah menjadi seorang dokter dan dia berpeluang menjadi seorang sahaja di Sabah ini pakar kolorektal. Dan kita jarang-jarang tahu pasal ini kanser yang ada di usus kita dan juga di yang sana bawah sikit lah, akan begitu. Dan mungkin dokter boleh kasih kongsikan apa pencegahan ini kanser kolon ini. Okey. Pencegahan pertama yang saya katakan tadi, kurangkan risiko macam saya katakan modifiable risk factors tadi tu kan, sesuatu yang kita boleh ubah, kita boleh tukar, tukarlah. So go more for healthier lifestyle, a bit of exercises, eat more fibers, kurangkan red meat. It's not to say jangan berhenti, tidak lah. You just cut down, take more fibers, drink a lot of water. Stop smoking if can. If you take alcohol, is in moderation. So this kind of things it's very important. So besides all this, satu cara yang itu kita tahu memang kurangkan risiko. Tapi apa yang lebih penting saya kena bagi tahu sini ialah dekat Malaysia sekarang ni kita ada something called saringan colorectal cancer. What is kita panggil as a screening for colorectal cancer. Kita nak tahu siapa yang ada colorectal cancer mau tangkap masa awal. Antara benefit ataupun tujuan kita buat colorectal punya saringan ialah kita mau tangkap pesakit dengan detect pesakit dengan kanser pada tahap yang awal sebelum diorang datang dengan tahap yang lambat. Kedua ialah kita mau detect polip yang saya katakan tadi, sebelum dia jadi kanser kita mau tangkap polip tu untuk buang itu. So siapa yang layak untuk pergi saringan ni ialah biasanya kalau di Malaysia kita kata 50 years old and above lah. 50 years old and above, up to age of 75. Up to age of 75. Tapi bila seseorang dalam keluarga tu ada pernah ada kanser usus, dan biasanya seseorang itu perlu memulakan saringan at least 10 tahun lebih awal. Okay, 10 tahun lebih awal daripada seseorang yang seterusnya. So, and this kalau
and it has to continue doing that. Kita kena teruskan buat itu. So apa cara, bagaimana kita buat saringan, ada beberapa method lah. Okay. Tapi yang method yang biasanya orang buat, yang first line kita akan buat, biasanya kita panggil fecal occult blood. Maksudnya dia check darah dalam najis. Bukan darah yang mata nampak. Dia akan hantar pergi lab. Kadang kita nampak najis tu macam biasa saja. Tapi bila dia check dekat makmal, nampak macam ada darah sikit. So pesakit-pesakit ni antara kita detect, ni kita panggil fecal occult blood positif. Screening dia positif. So bila screening dia positif, dan seterusnya ialah kita panggil kolonoskopi. Kolonoskopi ialah kita masukkan kamera masuk usus, tengok sampai usus besar tu semua sekali tu, tengok normal ke tidak. Ada radang ke, kenapa tadi tu ada berdarah, is it pasal radang ke, ada polip ke, ada ketumbuhan. So kita tahu. Bila kita buat satu kali, kita sudah buat kolonoskopi begitu, katakan dia normal, then seseorang itu hanya perlu repeat kolonoskopi 5 tahun saja sekali. Tetapi bila seseorang buat ujian saringan untuk fecal occult blood, darah dalam najis tu, dia perlu diulang setiap tahun setiap tahun. Tapi kalau tanya saya, the best thing untuk buat saringan ialah kolonoskopi. Kalau siapa yang afford tu buat kolonoskopi, antara paling bagus sebab kita dapat tengok dengan mata. Hanya kita kena repeat lepas 3-5 tahun begitu saja. Tapi kalau if you look at normal population government protocol, kita nak check ramai orang. Kita nak check semua, kalau boleh semua masyarakat Malaysia lebih 50 tu kita nak masukkan saringan. So nak buat kolonoskopi untuk semua orang is sometimes impossible. Because bukan semua orang pandai buat kolonoskopi. Dia kena pergi center yang spesifik. Lepas tu lebih mahal. And dia perlu kena buat. Kalau kita buat ujian najis dalam darah tu, it can be done in any clinic. Dia tidak risiko tinggi pun tidak, dia collect najis saja kan, apa ada risiko dia situ. So lepas tu dia murah. So and then kita detect first. Walaupun saya katakan tadi umur tu 50 baru kita buat screening, but if you look at the global trend di seluruh dunia juga, kita rasa pesakit kanser dia semakin muda dan muda-muda. Betul. Macam kalau kita tengok dekat Amerika, daripada saringan 50 dia orang sudah turunkan pergi 40 sudah. So tapi kita masih dekat 50 lagi. Tapi walaupun 50, sebagai seorang doktor pakai kolorektal, kita melihat ramai pesakit dalam umuran 40-an begitu, dan even boleh 30-an juga datang dengan kanser. So it's very important. Jangan cakap saya masih muda lagi, saya tidak akan dapat ni. Don't ever say that. Kalau sesuatu masalah tu berterusan, is not getting better dengan first time pergi jumpa doktor, is something further testing need to be done. So my advice is, if you're more than 50 years old, pergi buat saringan. Pergi buat saringan. If you have any of the family members ada cancer tu, dari awal tahu sudah tu, pergi cek lebih berwaspada daripada awal begitu. Bila kita katakan saringan ni bermaksud untuk pesakit yang tidak ada gejala. Tidak ada gejala apa-apa pun, tiada simptom, tiada simptom. Kalau sudah ada pendarahan dalam usus tu masa berak tu darah, janganlah pergi buat saringan sudah. Memang itu perlu dicek sudah tu. Kenapa pada berdarah tu kena pergi cek. Itu bukan ujian saringan sudah. So bila kita ke saringan ni is purely untuk pesakit-pesakit yang langsung tidak ada gejala apa-apa. Yang tidak tahu dia ada sakit ke tidak. Dia katakan dia macam dia pergi klinik untuk kencing manis lah. Lepas tu doktor sana cakap, jom join untuk program saringan cek ada kan. Tapi dia cakap saya tidak masalah usus. Tapi pesakit inilah kita panggil untuk masuk saringan. Kalau pesakit itu cakap saya memang ada susah mau berak, sakit perut, kadang lain sudah perut saya, dan itu kena periksa sudah tu. Itu mau periksa bukan masuk saringan sudah tu. Betul. Sakit ke itu dokter? Kasih kolonoskopi. Saya buat lagi tangan saya ni. Okay, kolonoskopi ni satu prosedur yang saya kata really safe lah. Betul-betul safe. Biasanya kita akan buat dengan pesakit, kita bagi ubat tidur sikit. Ubat tidur supaya dia lari sikit. So dalam masa 20 minit tu siap sudah lah. Sekejap saja. So kita akan masukkan sejenis kamera. Bila kita akan nampak dengan betul-betul dengan monitor tu di mana kita jalan.
So bila pesakit tu sakit sikit, biasanya kita akan tambahkan ubat sakit. Tapi most of the time jarang ada masalah apa-apa. It should be risiko prosedur ni pun considered memang sangat rendah lah. Kalau antara dua risiko yang biasanya orang katakan buat kolonoskopi ialah pendarahan atau kebocoran. Itu pun kalau kita buat sampai 2,000 kes, 1,000 kes, satu boleh berlaku. So memang risiko sangat-sangat rendah. So memang everything in life ada risiko, bahkan limpas jalan raya pun ada risiko, takkan kita tidak limpas. Betul. So bila kita mau check untuk diri kita untuk kesihatan, these things need to be done as to be done. Yes. Wah. Itu dia kata-kata si dokter. Jadi guys, kalau kamu orang semua, kalau kamu risau ataupun kamu rasa badan-badan kamu orang tidak sehat macam yang dulu lagi, ataupun ada simptom-simptom, gejala-gejala yang saya sama si dokter ada cerita tadi itu kan yang kami bincang tadi, kamu orang boleh datang pergi Gleneagle Hospital Kota Kinabalu untuk pemeriksaan dengan Dr. Ratna Krishnan. Dan yang paling syok lagi, kamu buatlah saringan awal kan, untuk mau cek betul-betul. Kita sometimes kita tidak tahu apa yang ada di dalam badan kita ini. Itu kolonoskopi dokter. Di ujung dia ada torchlight atau ada lampu. Dia ada lampu dengan ada macam kamera begitu. Baru lepas tu apa yang kita tengok, dia akan project pergi TV sana. Boleh nampak lah. Boleh nampak lah. Kadang-kadang pesakit yang tidak okey tu dia akan tengok juga tu, tengok TV begitu. Dia tengok apa yang di dalam dia sendiri. Syok guys, saringan awal boleh tengok di dalam sendiri kamu. Mungkin ada kata-kata terakhir daripada si dokter untuk kita punya pendengar ini malam. Kata-kata saya, nothing much. I think I've spoken most of it. Tapi yang apa yang saya nak bagi advice ialah bila ada tanda-tanda awal yang seperti saya katakan tadi tu, and biasanya kita akan jumpa doktor di klinik biasa dulu. But if the problem persists, dan lepas 2 kali jumpa doktor masih juga begitu, then it's time to see specialist untuk check betul-betul adakah masalah lain yang berlaku. So it's very important to get checked if things are persisting. And second thing is, macam saya katakan tadi, saringan untuk kanser tu sangat penting. If can, I think semua orang should go to saringan and make sure they are all okay. Wah, thank you so much Dr. Ratna Krishnan. Saya mau ingat ni nama sebab dia satu orang saya di Sabah ni pakar colorectal ni. Thank you so much doktor for being with us. Kasih kawan si Daryl di Konti di malam. Thank you so much. Boleh kita juga Bani. Nah, kan si dokter cakap sudah dia baru habis kerja tuh. Jadi thank you dokter so much. I hope you have a good journey back home nanti. Jangan drive laju-laju dokter. Dan thank you so much. Harap-harap nama saya akan kasih masuk dalam itu saringan awal. Wah. Thank you so much dokter. Thank you. Good night. Okay, thank you. Bye-bye. Wah, thank you kamu orang yang banyak kok kawan-kawan kita di sini. 1,000 juga orang tengok kan. Thank you guys, thank you kamu orang semua. Kita kasih bye-bye dulu sama si Dr. Krishnan. Thank you so much dokter for staying with us in Kupi-Kupi and wah, banyak saya belajar hari ini. Saya mau pergi saringan awal guys. Thank you, good night.